Ojciec a synek. To się przytrafiło w Ameryce. Rozprawiają ojciec ze swoim synkiem. Tatolku, a mogę ci teraz zadać jedno pytanie? No dydżysz, pytaj, po co ci się rozłazi? Tatulku, a wiele to ty zarobisz bez 1 godzina? To nie ma twoja utropa, twoja zacha, a tak we cołkości to po jakiemu się mnie razinku o to pytasz? Ja chcę się dowiedzieć, genau a to można godzina roboty, nie gorsz się na mnie. No, kiedy nie musisz to miarkować, to ci rzekna i że mam $100 bez godzina. Synek ino wzdychnął, spuścił ślipia i ze takim jankorem spytał. Tatulku, a mogę od cia borgnąć $50? Ojciec był wściekły i ze złością rządzi. Synek, jeśli pytasz mnie ino skuli tego, co chcesz borgnąć pieniądze, co by się lajsnął jakoś egiptowato gracka, albo jakieś insze duperszwance, to we tym okamżyku maszeruj direkt do swojej izby i wylazuj do prykola. Pomedikuj o tym, po jakiemu jesteś taki łos beztwiony, grzewciorski i obakum hobby głupi każdy dzień do takiego moc dzieckowego, hamkrojcowatego zachowania jak twoje. Synek poszedł do swojej izby, zawrzył drzwi, a ten hop, ten ojciec siednął się i napoczął się jeszcze bardziej nerwować, kiedy medikował o pytaniach maluśkiego synka. Jak on się opołożył, co by ode mnie wyciągać pieniądze? Śleciała godzina, można 2, szpanung już leciał i ten istny napoczął medikować. A można synkowi richtig juścić potrzeba było tych $50 na coś niemożliwie ważnego? Przecań on do teroska mało kiedy prosił miał o pieniądze. Stocho poszło po lekuśku ku swojej izbie, swojego synka rozezwił drzwi, synej, a nie noż ty już? Nie, tatulku, nie śpia jeszcze. Wiesz, pomyślałeś, że można za fest, za ostro odpowiedzieć ci na twoje pytania, ale miarkujesz przeca, że procnie bakum, a dzisiaj był osobliwie procny i długi dzień. Hop wyciąg notgeld, banknota, sam moż te twoje $50, o któreś mnie z kozi prosił. Syneczek siednął się sztram, lachnął się ku tatulkowi. O, gryfnie tatulku, dziękuję. Zatem zaś ściągnął pod zegówek, swoją maluśką gością wyciąg pora popłuczonych notgeldów i pokazał je ojcu. Hop uwidział, że jego synek miał już jakieś pieniądze i złość napoczła wracać. A synek po lekuśku porachował swoje pieniądze, nie skorzy kuchna swego ojca z taką radością na licach. Żyknij mi, synek, po jakiemu chcesz mieć więcej pieniędzy, jeśli już przecież masz jakieś. A to skuli tego, tatulku, i żech nie miał o nich dosik, ale teroski już mam ich za tela, odpowiedział uradowany synek. Tatulku, uzbierałeś już całkiem $100. Jeśli mogę już teroski lajsnąć się, sprawić se 1 godzina twojego czasu. A czemu pytasz? Bo chciałbych, co byś, tatulku, wrócił jutro deczko z kozi, ze roboty do domu i co bych ją mógł jutro zecia wspólnie do kupy powieczerzać. Ojciec zahaltował, choby go pierun prasknął, śledziało deczko czasu, kiedy ojciec obimał swojego synecka i napoczął szkumleć o jego wyboczyni. Wiecie, moje wyrostomie, to ino takie króciuśkie przypomnienie dla tych wszystkich, którzy bakają tak procnie we swoim życiu. Ludzie, poświęcajcie swój drogowercity, wzocny czas dla tych, którzy coś geldują we waszym życiu, którzy są bliskie waszemu sercu. Pamiętajcie też, co by poświęcić $100 albo innych pieniędzy, które zarobiocie dla kogoś, komu przajecie. Jeśli wykwitujecie, jeśli my wszystkie zyndymy ze tego świata, już jutro firma, werk, we którym bakumy mogę nas zastąpić bez pora dni, ale familio i przyjaciele, od których na zawsze już odejdziemy, odczują bolesno i miersko utrata do końca życia. Pewnikiem też teroski zmiarkulecie, i że większością oddawamy się robocie bardziej niż własnej familii i przyjacielom. Prawda? Ojciec z pnioków.